şuradan al da gel. Bak nasıl atladı, gördün mü balığı? Aldı aldı. Büyük balık ama Cemal hocam. Tut sen şunu. Tut az. Olabilir. Çek bakayım sen. Bu öyle bir şeye takmışsın ki. Öyle bir ota takmışsın ki. Ha nerede? Büyük balık çekiyor. Ha dur. Büyük balık çekiyor. Büyük balık çekiyor. Dur az dur. Dur canını atma. Dur çamurun tozun içine sokacağım balığı dur. Dur az dur. Şu benim oltayı bir tut sen. Gözünü seveyim Ahmet. Ben sana ne dedim? Büyüğü küçüğü ben tutayım, büyüğü sen tut. Ben de bir şu mavi mepsimi atayım bakayım, al bastarı. Ne zamandır ben bunu kullanmıyordum. Hazır naylon misine takmışken bunu bir kullanmak istiyorum ya. Çok güzel bir seviyede şu anda su. Yo, o zaman ben şuradaki taşın üstüne çıkıp ta oradan atıyordum ayakkabıyla. O zaman burayı keşfetmiştim ben ayakkabıyla. Aa bak, atar atmaz daha, görüyor musun? Da atar atmaz ya. O da küçük ya. At çıkar da çıkar at. Ne diye çıkar? O da o daha bir daha şey olmaz. Hah. Peşine geliyor. Aynen. Bir de burada devamlı oyalanıyor. Ha. Balığa mı? Hadi bakalım. Olsun, onu da geri salarsın ya. Verdiği heyecan yeter ya. Çek bakayım nerede? Ha, bu da küçüğün küçüğüymüş ya. Ahit kağıtsın ya. Bu Alman var ya, bu damın kancası hiç affetmiyor. Ulan ne işin var mübarek? Allah'tan bir tane takılmış ya. Hadi gidin hadi. Hadi git. Daha sonra hiç önemli değil. İşte önemli olan kilo çekeri. Kilo çekeri de güzel. Bunlar herhal, bunlarla sazan tutuyorlar. Bunlar kaç kiloluk sazanlar çekiyorlarsa 20-25 kiloluk sazanlar çekiyorlar herhalde. Geliyor Cemal hocam bir tane daha. Bilmiyorum da makine büyük gibi. Yok, küçüğümüş bu da. Evet, bu da geri bırakmalık bir balık. Arkadaşlar. Zaten ağzından kendi çıkmış. Büyü de gel. Büyü de bize gel. Evet Cemal hocam, bir balık. Çektim sen. Chopper'da çek bakalım nasıl. Küçük mü? Bu da hep küçük ya. Birazdan bu Küçükler büyüğü getirir ya. birazdan bunların peşine büyük balık gelir diye düşünüyorum ben. At onları ya. Patates iyi olur ya. Şu anda balıklarımız közde pişiyor arkadaşlar. Akşam yemeği, akşam yemeği. Akşam yemeğimizi burada yiyeceğiz. Onu ileri at istersen vur. Gel bakayım. Niye var diyor? Yani rüzgar esiyor ki işi gitmiyor.
diyorsun şuna? Ulan. Adamın elini yakıyor valla. Fişek gibi ha. Al oraya şuraya. Güzel bir de tuz dök. Yakalım şunları da çevremizi temiz tutalım ya. Evini temiz tutuyorsun da havayı kirletiyor. Hava önemli değil, çevre temiz olsun ya. Bir türlü yok olacak bunlar ya.